Voy a tener que hacerlo, Honda. Voy a tener que hacerlo. Mira quién acaba de entrar a mi cuarto. Hola. ¿Qué pasa? Ah, ok. Lo que me acaba de decir por si no lo entendieron fue que entré a Google y busqué tutorial cómo pasar la noche 5 del FNAF.